Ya estoy grabando. ¡Ey! Ya estoy grabando. Vamos al camino secreto. Con armas. Sí, Matías, sí. Mirá, Carajo. un amigo le tiene... Apretame el video. No. Bueno, un amigo le tiene miedo a las armas. Entonces le vamos a hacer una broma. Pero no digan nada, chicos. Aunque ya sé que no pueden escuchar, pero bueno. Sería muy tonto. Este video se va a llamar El amigo de... Las amiguitas. Bueno, con armas. Ahora sí, vamos en camino. Vamos en camino a... Ahí están. Vamos. Allá están, vení. Ya va a ser una broma. Tía, guarda el arma. Guarda el arma. Me estoy chateando con alguien. Con mi novia. Espera, mira, me la hago así y nos ponemos ¿Que si desaparecían a quién?